Syalom, salama' malambi', salama' sitammu mali' lako kita mintu' kombongan sallo'na Puang. Lan te melambi' totemo, rampoki' ma'kurre sumanga', belanna ma'dinnomiki' dipasitammu allo ba'ru, lan umpatarru'i te lingkan katuoan tu napa'kamaseanpa Puang Matua lako batang kale simisa'-misa'na. Dolo dio mai la tapogau' tu ma'rupa-rupa sara' pengkarangan lan te melambi' totemo, la tabasa sia la tanannung tu diona kada mala'bi'na Puang Matua, ullendui pa'nannungan harian Toraya, edisi allo Senin, tanggala' 16 bulan 1, taun 2023. Indo' ambe' siulu' sola nasang tu pada-pada dipakaboro' lan Puang, tapasakka'i tu diona pa'basanta, iamotu dipilei lan mai Galatia, pasala' 1 angka 6 sae lako angka ma'pessangpulo. Galatia pasala' 1 angka ma'pennannan sae lako angka ma'pessangpulo. Dolo dio mai la tabasa sia la tanannung tu kada mala'bi'na Puang Matua, maikomi tapalaku pa'tunduan, ta massambayang. O Ambe'ki Puang Matua lan suruga, lan te melambi' totemo, o Puang, rampokan tukku menomba dio olo mala'bi'mi. Untanda bilangi tu mamase pa'kaboro'mi, tu tontong mempayan lan allo katuoangki. Ma'ondongannaraka, o Puang, lan te melambi' totemo. Ma'kurre sumanga'kan, belanna mangkomokan mitundui, mangkomokan mirondong, lan ullendui attu sangbongi lendu'na tu ma'din kinai melayo melo. Na lan te melambi' totemo, o Puang, ma'kurre sumanga'kan, belanna ma'dinnomokan millik situang kale manaman, ma'dinnomokan millik untammui allo ba'ru tu mipa'kamaseanpa lako kami sola nasang. O Ambe'ki Puang Matua lan suruga, dolo dio mai la kikarang tu ma'rupa-rupa passanan tengko tu pura mipa'kamasean lako kami sola nasang. Mamali'kan la umbasa sia la unnannungi inde kada mala'bi'mi. Dennaupa, o Puang, mipassakkekan sola nasang, kima'din umbasa sia unnannung meloi te kada mala'bi'mi. Ma'kada-kadamokomi, o Puang, belanna sakka' sadiamokan la umbasa sia la unnannungi tu kadammi. Iamote tu pangandoki, tu kiparampo tete lan sanganna Puangki Puang Yesu. Amin. Indo' ambe' siulu' sola nasang, pa'basanta lan te melambi' totemo, iamotu diala lan mai Galatia, pasala' 1 angka ma'pennannanna sae lako angka ma'pessangpulona. Galatia pasala' 1 angka ma'pennannan sae lako angka ma'pessangpulo. Kadanna Puang Matua susite nakua, napobannangna rasulu' umpakatu sura'na. Mangngana' tu madomi' bangkomi memboko' dio mai tu to untambaikomi torro lan pa'kamaseanna Kristus, ammi lu lako kareba kaparannuan senga'. Anna iatu senga'na tangia kareba kaparannuan. Apa den tu tau pira umpapusakomi sia la morai umbulang leko' kareba kaparannuanna Kristus. Apa iake kami te ba'tu moi misa' malaeka' dao mai suruga, la umpa'peissananni lako kalemi tu kareba kaparannuan sisengaran tu mangkanna kipa'peissanan lako kalemi, nake naruai tampak ropo. Tumba tu mangkanna kipokada pirang bongi, totemo ia duka kupokada pole, kumua iake denni misa' tau umpa'peissanan kareba kaparannuan lako kalemi, sisengaran tu mangkanna mitarima, nake naruai tampak ropu. Na totemo ussedera'ka tolino ba'tu Puang Matua? Ba'tu undaka'ra'ka lalan kumua anna poraina' tolino? Iake mukkunna' undaka' lalan kumua anna poraina' tolino, manassa tangiana' taunna Kristus. Indo' ambe' siulu' sola nasang tu pada-pada dipakaboro' lan Puang. Pa'basanta lan te melambi' totemo dipopenggaronto' lan misa' tema, iamotu nakua, Kanandai tu pangadaran mepapusa. Kanandai tu pangadaran mepapusa. Ba'tu ianna dipalemba tama bahasa Indonesia nakua, hati-hati dengan ajaran palsu. Indo' ambe' siulu' sola nasang tu pada-pada dipakaboro' lan Puang, nenne'ki' mekutana-tana diona te mai padanta to Sarani, tu masaimo lan kasaranian anna membalik sangattu' lako kapekalukan senga', sia buda duka to Sarani, moi anna masaimo Sarani, apa la'bi menturu' lako pangadaran kapekalukan senga'. Susinna lan katodaean, dipogau'i tu sara' la rambu solo', la rambu tuka', iatu mandu dipengkolai iamotu pangadaran panganna to dolo, ba'tu aluk to dolo. Iatu pangadaran kasaranian butung diposanga bangri kumua, iatu umpogau' sara' to Sarani. Indo' ambe' siulu' sola nasang tu pada-pada dipakaboro' lan Puang, iatu kombongan dio Galatia, natandaimo tu Puang Yesu ullendui kareba kaparannuan tu mangka diadaranni. Apa situru' kalingkanna attu, mukkunmo tu'tun lako pangadaran kareba kaparannuan senga'. A'gan iamote tu napomangnga Rasulu' Paulus kumua, matumbai anna madomi' bang te mai tau tibalik lako pangadaran senga'. Tang matana penaanna Paulus untiroi te apa dadi lan alla'na to Sarani. Iamoto anna pamata'takki sule tu pangadaran mangka napokadanni tonna attu lendu' kumua, tumba tu mangkanna kipokada pirang bongi, totemo ia duka kupokada pole, kumua iake denni misa' tau umpa'peissanan kareba kaparannuan lako kalemi, sisengaran tu mangkanna mitarima, nake naruai tampak ropu. Indo' ambe' siulu' sola nasang tu pada-pada dipakaboro' lan Puang, sipatu dipemaranga melo te mai ma'rupa-rupa pangadaran, belanna iate mai pangadaran mepapusa, iamo napake deata bulituk la umpapusaki' dio mai kareba kaparannuan tongan. Iatu to umpa'pangadaran kareba kaparannuan, tu sisengaran pangadaran tongan lan mai Sura' Madatu, manassa la ditampakki ropu. Iamoto, sipatuki' tu tontong mentoe manda' lako pangadaran tongan, anna tontong bantang kapatongananta, mella'ka' lako Kristus, da' anna palulaku lu dioki' mai pangadaran mepapusa. Amin, kadanna Puang. Maikomi ta massambayang. O Ambe'ki Puang Matua lan suruga, rampokan tukku menomba dio olo mala'bi'mi. Ma'kurre sumanga'kan, o Puang, belanna mibempakan attu kima'din umbasa sia unnannungi te kada mala'bi'mi. Kurre sumanga', o Puang, dennaupa na ullendui te kada mala'bi'mi, tu mangka kibasa sia kinannung lan te melambi' totemo. Dennaupa na iate kada mala'bi'mi ma'din titanan melo lan tangnga'ki ma'dinki' sola nasang, na ma'din mendadi misa' pesulo lan mintu' sulapa' allo katuoanki. Lan te melambi' totemo, o Puang, ma'rupa-rupa sara' pengkarangan tu la kipogau', den naupa' na Kamu, o Puang, tu tontong urrondongkan, tontong rinding pala'kan misa' sola misa'. Kima'din ungkarang meloi te mai mintu' pengkarangan, te mai mintu' passanan tengko tu pura mipa'kamayan lako kami sola nasang. Kurre sumanga', o Puang, lan te melambi' totemo, mangandokan mati' olo mala'bi'mi lako mintu' jemaatmi. Den naupa' na Kamu tontong umpassakkai, o Puang, tontong benni kamatotoran, den naupa' kima'din ullingkai meloi te sitarru'na katuoan tu mipa'kamaseanpa lako kami sola nasang. O Ambe' mamase lan suruga, sitarru'na katuoanki lan te attu totemo kisorong mati' olo mala'bi'mi, den naupa' na Kamu, o Puang, tu tontong urrinding pala'kan. Iamote tu pangandoki tu kiparampo tete lan sanganna Puangki Puang Yesu. Amin.